Ngi ido Adonaian ma tu si Musa do tu si Aaron di tanah Mesir songonon. Bulanon ma pagmulaan ma jujuk akka bulan di hamu. Ima si pasa dari hamu siat akka bulan ni nasa tahun. Dok kamu ma tu saduk luhutan Israel. Dok kamu ma tu saduk luhutan Israel songonon. Dia hari 10 di bulanon. Dibuat bema sada anak di biru-biru maguru tu torot ni ripe na maksaupu sada biru-biru ganup ripe. Alai molom au tikuna sa ripe so sudah sa anak ni biru-biru sada dibuat mai rap dohot hobar bagasna na jumonok tu jabuna maguru tu bilangan ni jolma etongan tu sada biru-biru maguru tu natak pangas sabe. Alai ikon anak ni biru-biru tunggal na somalidang marumuk 1 tahun. Sian anak ni biru-biru do sian haping buaton muna. Jala ikon pagadeon muna doi go dia 10 di bulanon. Dungi siaton ni sadok luhutan Israel mai mareyak botari. Dungi buaton nasida masya mudagi jala dai sononna tuna 2 tiang pagisisuan do totohan yakabagas pag manganon nasidai. Asa panganon nasida ma juhut na pindang tu api di nasabong ini badongan sagu-sagu nasonigaran do ikau pait panganon nasida nasutu patata panganon munai manang ni lopa di bagasan aik ikon pangkangon tu api do uluna godi haina do butuana jaladang jadi te bangunan muna siani godi manogodai tu api do mosokonon eba-eba na tu api do mosokonon eba-eba na godi manogot nai pangalaw muna law mga ton kotik muna maghohos pat muna magsipatu jala tokot muna di bagasan tangan muna magpanidu mahu mga ton ay paska ni Adonai doi ay bolosokum ma di dasabong ini tano Mesir jala bunuokum masadok buah baju di tano Mesir siya jon magodi pinahan jala bayrokum akahum tu saluk debata di Mesir au Adonai jadi mudari magai paktinadan muna di bagas akka nani ganan munai molohui da mudari lausaku mahamu asaunang masa tu habu hamaguan dinahu wanaon tu tano Mesir bain pagningotan muna maagi sadagion jala pesta oron muna mai magulaon tu Adonai kay patik saleleng na mai go di pinopak muna pagulaoron muna pangonon muna masagu-sagu nason igaran mani pat pitu wagi lelengna di agi pagcolo dayonon muna iga-giga sian bagasan muna ay sayna siaponot do sian Israel manangise na mangato nani igaran sian agi pagcolo go di agi papitu hon cangon ma di agi pagcolo luhutan na bariai di agi papitu pe magluhutan na badia mahamu dang jadi bayon lagi au lau disi da holan si panganon nabe na jadi hobason di hamu sai tabu ma akasagu-sagu nasoni igaran ay diagi nasasadai do utogion akapungan muna gua siatano Mesir asa sai tamu agi nasasadai bay patik saleleng-leleng na go di pinopak muna di bulan si pahasada diagi 10 mareyak botari panganon muna masagu-sagu nasoni igaran go diagi 20 sayai bodari nai manipat na 7 hari lelek na unang majupang igag-igag di bagas muna ay say siap ponon do siya luta di Israel manangise na mga ton nanigaran manakalak na buro manang isi ni tanoi ibana sadok naso jadi amo mga ton sagu-sagu nanigaran pangatkap uma di sadok inganan muna sagu-sagu naso nigaran dungi di piyosi Musa ma salut situan ni Israel jala di doktu nasida pilit jala togu hamu ma di hamu aka anak ni biru-birui maguru tu torot ni ripe muna jala siatamu paskai dungi watamu ma sarahutan sangkul jala sornopotamu tu mudar na di pabotarani jala dari sokamu tu torang do tu na 2 tiang siang mudar na di pabotarani
ale unang gua agia isa sia kamu sepitu ni jabuna pai matorang hari. Ai mamulus ma Adonai lau mabunuh halak Misir. Jadi ia dong diida mudak ditorang dohot di tiang na duai, tebe lausani Adonai mapitui, dang loason na pangagoi bongot tu jabumuna lau mabunuh. Atong ingot tamu ma lahatai, kabe patik di ho, dok dia ka anakmu go di saleleng-leleng na. Jala ia dong satamu tu tano sele honon ni Adonai tu hamu, songon na didok nai, sai kado ti hamu ma ulaunon. Jala ia didok anak muna tu hamu, ulonado di kamu. Donon muna ma peidan paskadui di Adonai, nani lausanai aka bagas ni halak Israel di Bisir, di dambi tununai halak Misir, ala di paluang go bagas ta. Jadi di produk bangsoi mana sida jala maksoba, tungi lau ma halak Israel jala di ben nasida masongon na tinonau ni Adonai tu si Musa, do tu si Aaron songoni ba di ben nasida. Jadi maghira tonga bongin, dibunuh Adonai man nasa buah baju di tanah Misir, siat buah baju ni Fir'aun na hudu di abang sanahian, ho di buah baju ni natak hurung, na di bagas hurungan, do nasa buah baju ni pinahan. Jadi he ma Fir'aun bongin nai, iba na do nasa na posona, ho di sudi halak Misir, kabe masa ma adong bolon di Misir, ai tangadong bagas na suadong na mate di bagasan. Jadi di jauh gajai ma si Musa do si Aaron laus bongin nai di nama borat ma menguak si tonga-tonga di bangsoki nak kamu dak kalak Israel lau ma hamu maksobat tu Adonai songonan hidop munai. Buat kamu ma do biru-biru muna do lebu muna songonan hidop munai lau ma hamu jala pasu-pasu hamu ma do tau. Jadi dion jago-jago halak Bisir ma bangsoi patok pon buak na sida siataroi ai akan ninna do mate hami maun luhut na. Jadi diusung bangsoi ma na itakna tagan sodigari itopi be balanga bang porengan. Jadi di ben halak Israel masongan hidok ni si Musa dipangido hian ma sian halak Misir ka ula-ula perak do ula-ula sere do akgaulus. Lai no nga di sosoi Adonai yan halak Misir makasini roha di bangsoi kabe di lion pinangido na sidai hira taba-taban doi di buan na sida sian halak Misir. Asa bukan mala Israel sian Ramses tu Sukot aga 600,000 halak togop na magdalapat sop adohot akka dakdanak. Togop ma dohot halak siyeban nakogap dohot na sida rodi akka biru-biru do lebu do pinahan macai godang. Dongi di lopa nasida ma nani itak na binoa nasida sian Misir baik sagu-sagu naso nigaran aidang nigaran yan ai nani ojak-ojak nasida sian Misir jadi dang sanga nasida si pangonon na asing pe danga dong diobas. Ia leleng ni hala Israel maringan di Misir 470 tahun do. Jadi dong sapu ma 470 tahun ni bohoma di agna sasadai war masadok punguan ni Adonai sian taro Misir. Pagula honoton ma bongi na sasadau di Adonai alatino gion nai nasida war sia taro Misir pangningotan di Adonai ma bongi na sasadai pagula honon ni sadok hala Israel ko dipinopag na sida sogot. Dongi ni na Adonai ma tu si Musa tu si Aaron on ma patik di Paskah na sotu balak na bugo mangaton siani alai na sahatoban na tinuok di hebeng dung bisu nati hamu jani mapanganon na siani halak pai solat do si pangan gaji pe dang jadi mangaton siani di bagasan jabu mai panganon dang jadi buan musia juhuti huak sia jabu tu alaman jaladang jadi pangolhonoton holi-holina nangko sada iko sado ulutan di Israel mabain songoni ale molo adong halak na bugo sorang tuho jala naing kadotan na Paskah itu Adonai iko sunaton na jolo jala bawa iko sunaton na jolo na sabawa na sorang tu ibana lumpai asa jadi jumorok ibana lau mangakaroti
asa sobok kon isi di tanoi hia ni bana alai nasana sosinunat dang jadi mangatot siani sadapati mai di isi ni tano hian ro di harak na buko na mangicob di tonga-tonga muna. Jadi saru ale iskai mapai songoni ko batu na tinonau ni Adonai tu si Musa do tu si Aron songoni ni bai nasida asa diagi na sasadaima di tongon Adonai hala iskal kuan siap tano misik magugu tu kuan nasida.